Bueno, como os comentaba, vamos a escuchar ahora esta Triumph Street Scrambler modelo de este modelo 2019, como veis, con un doble escape que, además de bonito, como veréis ahora, tiene un sonido espectacular. Vamos a arrancar la moto. Vamos a ver cómo la arrancamos. Como veis, el motor bicilíndrico suena de forma espectacular. Como os decía, bueno, motor bicilíndrico siempre tiene un sonido especial, y más con la salida de estos escapes, que la verdad son muy bonitos. Bueno, vamos a ver ahora un poco los marcadores para que veáis cómo todo lo que lleva este marcador, parte digital y parte analógico, de la Triumph Scrambler Street 900.